Maayong adlaw kaninyo mga Kurimaw no. Uhahay! So karon nami sa mo ang kabukiran, I mean paingon pa sa mo ang kabukiran para magtapping no sa mga gini amo ang mga daily activities kung walay trabaho. But bisan og nay trabaho early in the morning mutungas gyud sa bukid. Magtapping lang within 1 hour para makatapping lagi siya para dili masayang amo ang rubber no. Everyday makatapping lang yapon din makagain gyapon siya og income bisan og naa na tay trabaho. Nari meron sa kuan ha kanang sa kabukiran. Kung asa siya padulong dadto pod ko paingon. So, itorta mo sa bukid nga adunay nabali nga kahoy. Yun mo sa mo ang dalan kay kuan yun kanang perti kauga tanawa ra na o. So wait guys. So karon mga guys no dili mo sa mong area no gamay-gamay na lang gid ang baktason no. Adunay patungas, adunay palugsong. So list nga na gid mo ang ako ang magian everyday no sa pagadtog bukid. Then ang area arang gikabagnot bantay-bantay gyud kay basin og adunay mga nga mananap nga makita na sa daplin. So karon nahan na gamay guys amaw na mo ang area sa mo ang rabiran no. So hinay-hinay gyud taon kay arang katok-tok. So karon naga-tapping na ko no. Mao ni mo ang rubber no. So kani nga rubber guys nagkaedad na ni siya og 30 years no gikan sa pagtanom. So kusog-kusog di siya moduga. Kinahanglan lagi dun pag human og tapping guys gina siran gid siya para dili siya gitawag og mag-wash out inig mag-ulan. So kana akong gibuhatan nangita ko gibangel sa ang bagol or gisawran para dili siya matumba kay sayang pud kayo ang tagok dive guys bisag alisod. So mo na guys paog nga mo ang rabiran dili daingon nga sunson but lagyo. So mo na siya nga tuktok yung kayo hinahinay kay paambog labi na lisod kayo pag mangolekta na panahon nating kolekta lisod kayo. So na gitapingan na akong ikaduha nga tuktok punuan. So dagko gyapon siya guys ug kani hinahinay lang gyapon nga dili siya makahoy kay sayang pud kaayo makahoy ito ang rubber no. Dili lang og may daghang salamat.